Inga nongna kumdan lakpa Inge nongna kumkhairakpa Inga gi punima Numitki numidang amagi wari ni Wari asi ngasidagi chahi kunthra mukki matam adwaida thokkiba thodok wari ni Chingi lamda leiba forest amadani Forest adu khundagi khara lapna leiba umang amagi manungda lei khundagi panglap lapkhibadi natte ayuk nungthil anganba matamda chathok chasin adum tawnai adubu namidagi matam dadi mafam masida mi ichik chii kaujeng harau lamhui namidang matamda khongba apik apikba jiba singi makhon nattana mi singi makholdi taramde numidang kharambam se laklabadi mafam asida mi singasu chatpa kire maramdi mafam asida thaina anisuba lanjau matamda japan lanbi yamna shikhi haina hainai amuba nong puba leichin mapai mapai marak aduda achau achauba u pambi singna pareng sana kungna hauribado forest house adudagi yengthokkhibada nungthilgi matam oirabasu nongthi nongmangba tawbaga mafam adunaga isuk sukpaga oiriba mafam adugi phibam aduda dilawang tasengnamak wakhalda kidaba ngamde asumna hainada wakhalda akiba wakhal kaya khanna kari tawrakadage khanduna sabung launa kari khonjel tarakadage khanduna mana anirasu marakta thangattuna tari asumna Chowgridar Dilawang forest house aduda forest adugi ranger adu lakpa ka manungda faw changdana forest adugi mangolda thareba fansang aduda famduna ranger adu lakpa ngairi numit adu nong tuwa numitka oibaga office adugi staff kanamatta thabak kanarak lamde isuk suklaba ujau kayana ikoi koina koisinduna hauraba forest adugi mayaida leiriba forest house aduda dilawang mathanta chau ranger adu lakpa ngairi magidi kanasu lakrabasu kirabasu lainingdrabasu mathauni ngaiba tabani Chowgidar Dilawang mafam aduda ngaihakta leitada leiba ngamde mamit ani adu magi akoiba nak yet tungda kiruk yamna toine yengi amuksu isuk sukna leiriba ujau kayana kungna hauriba unung adudasu amuk yengi wakhaldasu akiba wakhal khanganu haiba yaraktre numit tugi oiraba waiter adumakne umang adunaga sukpane amadi forest adugi wari fajana khangbani dilawang aduna wakhaldasu hena kirakpani mathanda phamlingaida masa yaudana khut nama khatang laklaga lengjumda tap launa pairabadi amadi ngaksamda metlaklabadi karam tawgani haiba wakhal asidasu mabu amuk hena tanik hanbani marakta akanba nungsitna humlakpada yumthak kupliba jingada thurakpada thorakpa makhol krang lauba adudasu dilawang khangduna kiribani masidasu nate nongna amuk khaklakpadadi mahak khangprek khangna khangchong chongkhatlibani hainadraba tabada kiraba unungda khonglakliba ucheksingi makhonnasu akiba amuk khen happani masidasu nate unungdagi khonglakpa lamhuigi tabada sabung lauraba kiraba thuk lauraba khonjel adu tabada suni mahak amuk hena niklibadi sa atopana khongba khonjel adu suni hena kiribadi matam mado phana thengai nongyai chabuk yaure chaurakna pung baroga tarakpa matam adwaida forest house adugi manungda
इसीसिना तुम्लिबा रेंजल मंगारगी मंगदनी हाइना तौई महाकना उरिबा सतम अदुमक नुमित अदुगी अहिंग अदुगी अकीबा सतम अदुमकनी माना लैरिबदसु मखोइगी फॉरेस्ट हाउस अदुमक्तदनी मागी का अदसु फॉरेस्ट हाउस अदुमक्तदनी इमम मम्बा का अदुगी मनुंगदा मंगाल तुम्ली असुमना मंगालना तुम्लिंगैदा मंगालगी तुम्लिबा कांगा मखादगी सिंगम नांगमद्रबा याम थीना सोक्लबा नत्रगना याम थीना नारबा अमना नाहेरकपगी मखोल अमा ताबदा थुक थुक लाउरबा स्वाई स्वाई लाउबा खोंजेल अमा तारकलम खोंजेल अदुदी असिनी असिगुम्बा ताबदा हैनद्रबा खोंजेल असि ताबदा मंगाल कीबना थक थक निकले महा मखुत अनिमक मथबाक्ता थमलगा तुम्खिबना मंगलाकनखिबना चेंथोक्के हायबसु ngamdre lengbo otposu ngamlamde asumna kiduna leidingayda mangalna tumliba kangthonadagi hek mathak yumgi phayen mathaktani shrup yamna thibi mamai namag khadang panbi mamit namag khadang panbi mamai ikhengna pungang nganglabi nupi ama mangak samna thauri yandana phrang phrang kawrabdo mangal ui aduna amuk khena mangal akiba phawi mapalda lauri khongleba kira khonjal mayam adasu mangal tari asumna kiduna thak thak niklingaida mapalagi sonthangnaba khonjal amana mangal bu kawrai mangal mangal lao chatse mangal